Academic Love, Chapter 9, Ziak Tu, Jdi Chak Chwak. Kung ka dimte in ka honga. Oi, stanga, inge kata khani ti. Mam tia sun lukung bula lo ding run ka mutran ka tho huai the. Miswala mo ka ti chelum, ka ti le po chan min chang lawin min en ringa. Sun lukung nga mel wang wanga, lo ludro nga tinge kata khani din ring. Ka ti chuan min chang lawin ka in nung lama aphe nal mai. Thin lim na anaya muni le ka ti rum. Kung ka kal chali a. No pang ho po en to lem lawin ka mungal daya. Zinga ka alarm ri in min ti hara. School kan chol ti ka thai hil dei. Boys hostel kan sak chata wangin school po kan kal ri lawa. Kan zo ma theinan no pang ho nen school sakna kan pui ve china. Na ero a ha thak vak lo. Cho ka e fel nuwa ar cho ka pe a. Boys hostel lama kan phei chuan dar so ma ri thuak to. Ma sanga po alo thok na sa le to khop mai. I ha to em. Ma sanga bula din pa ka ti chuan anui suka. Ilaw kala ka hadam song mai. Atia I over e mai. Anu nga ben pa ka ti chuan anui ve hokok mai. Inva indwat deuh ve kan bula ron din ve pa a mam tina ti chuan anung lam kalaw an dei thung. Rimrat puyan rum deuhin min mela. In mel po thei ni se chuan kapuak chiang viawang. Nizan khan nga tinge min chan du mi alawa. Mam te en pa ka ti chuan min lo en ve zoka. Khoya mo. Ati phok sha mai. Nizan khan sunlulo ituma mi. Ka ti le chuan anui hoka. Oi lo e mai. Nizana I in bula ka ron kal lo shim. Ro hlui ti ina bak ka ling lo. Ka ti chuan ke ma tak chuan mak ka ti. Ka mu chiang mai bok sia. Ka mu chia lom le sunlu kung I mel chau wanga. Ka ti le chuan anui top maka. Adam lai tha I mo ni lo mo. Ma sang na lo ti vi a. Oi mel som klang min lang mu to re su. Ka du mi alo nia. Khatiang zonga min lo mu. Ati khar khara. Alung oi lo mil khop mai. Ibyak chuan na chang chi em. Ma sanga na ti le chuan kalu ka thinga. Adam lai tha ani ngi chu. Adam re don ti na ani chu. Atia. Milon pui ro mal som klang. Rimrat puyan ti pa in min kai phi dor dora. Akal chak boksya. Kain pal phe nok mai. So pa bula son tam su. Ma sanga mel ngur pa in ati a. Midang anon thentak sap awangin ka chang lem lo. Rimrat pui iwa thling ma ve. In ina to tho lam pa in karon kala. Inu inakal to alaw tia. Merin kan bularon din pa ina ti sepa. Somte tunay to school kan kalbok silawa. Kan in mukhat riyaw may. At tili a. Niya ivang imalom. Chadewin kative maya. Rimrat po inin kanin ngay zong ti asilawa. Suva nga min bechamay maya ni karing. Munga minon puiro. Nga tinge indin may. Mam tiyan at tipuka. Rimrat po inin kanin mel rimot. Alalung oit siya lawa ni email. Law mo to long may roo. Ado isya alaw le to anyang. Rimrat po yan kabeng bula aron piso pa. Kaduwang po ni Biklay niyem. Katiya. Apoy law. So pa bul na yason to law la chan ni may. Mel chanu. At di nuwa. Mam te na lama apaya. Somte. Rimrat po yan inzom na in na yami. Merin. Aron ti chuan ka en veso ka. Ani pon min law en karmay. Nilawe. Nui sukin ka tiya. Ro lui ron tenta ka chuan. Engma min zo chunzom bik law. Oi katlay viawim. Kanu adam chasi lawa ka insuli alo kalom. Ro luin ka beng bula aron ti sara.
kalu ka lo thing ringut thung ni zana mam te ka mu chung chang ka shil chuan mak ati ve khop mai ni zan te chuan alo leng char char lom atia nia a ho e mai ho va pui ve ang ka ti ta ka chuan min hial bik lem lo tun nai chu na atam ve sia I ha thei ngutang fu lai phe chuan kan khwa hi motor kong che sia kho chen ama bu fai la turin ra sur maya ke in kan kal ngat ngat zela lom ro lu in ti ve hluaya hetilama somte miron pui ro u principal in run aw long long pa ti chuan kan phei ve wata thing ho hi aman tlak to lawa va pe ta cheu no pang ho la an boi sia ati chuan nyal lawin buara a kan da khom zung zunga oi ni asasi ke chu kaning tlat principal hi achang chuan ka ngei thu chin lo fa sorbil mei turania hetianga chuan kan oma wanghian school kan se zo ma don po ni lo engma kan ti ve ngai si rawa kan changkai lo ro pui si ati laklaka a soidik vereng kan thu lo ve bok sia ti ro ka ti chuan a bu ve ngut nguta bol lo kan pai zo kan let le chuan an lo tang hlom khop mai meri le a mai po an che ve tur tur mai ti tur em om to lo mei che ho ka chu lo chol ro principal in ti a thingpui lumani mai in ti tur chu adang chu mi panna de ve kan to ati le a thingpui chu khonge kan lum don a mai na ti chuan ma sanga quarter a lum mai ro an nai ber atia mei che ho thingpui lum turin kan chho dia ka kan in dai khop mai school chol kher hi chul ka ti lo engma kan ti ve thei tak tak si lawa nakina kala shilang a mai na ti ve hlak hlaka an ngai dana ni vak bik lawanyang dikcha no panghawan khongai thlak meri na lo ti ve le a ke chuan engma ka sui lo somte nakina e tur ser chok kan zu lo lukang thingpui hi lo vil lok mai ru o a mai na ti le chuan kan hial bik lem lo a chuan lam hi a ho ve thei sia ka bel pa ka zum lokang ti ve mai se kan shevek tho sia ro hluin enjui vong vong pa ina ti a merinen an injui tha a ro hluinen thingpui kan lum thung mel chanu ibul na ya ko si lawa ka tha zui ka mu lo che chuan na ka thok cha thei lo ka hnung lama mi rong kwa pa in rimrat puina ti supa khoi mu mi in min lo mu ange namson deuh pa ka ti chuan anui hoka ro hlui kil khata alo nui kur kur mai rimrat PSPOV hey thingpui sawanya zu chukro somting ko oma min nem pa in ti le a amaya sen vek boxya alum omreu takzit alai ve nge yanyang midang bon min long huma se apoi vakami katai ni ti an sha anga tu ma min ti boy lawanga a chade izo kolom kati chuan ameng bial na samai imole mai mi in min soi du lu tukang atia chu min za pui ti na ami ako nga kavon na thla riai re pa ka ti chuan alu thing wata chu tiang lamani lo ati zoi sup mai engtin pun omse a mel chatul tul main ka sha somte hi kadu taksit ti ka sha meri ne na kanin ngai zon lai khan hetiang em hian ko om ngai lo ama zo kin min ti chung chung zel kha ania zu chuk to ro thingpui kan ron semang atile a anung lama thingpui liam che pa wangin ama nek deuh sel pa in ka va ofa min ngai to na sulu tukani kha abianga fo zeu pa ka ti nuwa ka chuksana ro hlui po alo to lo khongi lo kal bo mana munga mam ten min mu rwali na lo ti ngala he pa hi chu ka tel lawin omre thei thlot lo kabial nu karim kalpel pa in katia ani pun min lo zui ve wata
ro lui hi nupui tan ka dil don min pui ro o ati chuan ka mui ka ti soi zeu rongot anin nei le tak tak po ka ring lo voi ni lai in nei an tum to a an chul ve zia ka ti tak tak tun chum chu ka nei tak tak to ang zu po ka le in le mya lo hi na ka zunga nga ka chom thei em em ang ati ve nge ya ka lo nui ringot ka ti tak tak nya o zunga I oi lo mi milon kwa thuak pa inati a ngak deuh phut ro inin chena nangma bukin ngai da midil le a inni apya nga in nei soi reng mai le ke pun kala soi lo hi ve mai ro ka ti chuan min nyal lo ve nge ya somte le ro lu in thing puin lo sema ma sanga chuan a mel le na sa khop mai so pa so aron tir chang ka ngai na lawa tun thlengin kala ngai na theilo ka tamin chu puin ni ngat phei chuan kut tum mang kan chin felanga yang lo chu ve ri ro u mam tian ro lui le somte te hui zeu pa ti chuan anon phei ve maya mam te le ro lui te in ngei zon hi chu an sheveka ke ni ero somte soi chwa adu lo wangin mam te le ro lui ba kinan na shelo I chawem romol menon pek pa somte ti chuan kalau ban ve wata arim tui ngi mai kabula I hian ka hadam ka chargering ni ringot alom ka ti chuan anui ve se ya a mel hi chu a chave chiang mole zana ka lo lengang ka ti chuan abu ve nguta novel kan wasing fel lok nge ro hluina ti a somte po a tho ve wat mezal ka nei to lo khomo min lo pete mam tin ti chuan ka pe ve maya an chung kwa hi an har sa ve a anaw tela school an lakal boxya hote po ni ma se a lei ve zen theilawa ka ta hi min chom pui mai chin ke pun mam te tan chuan ui ka nei lo na kan thok le mop mapa mam te a thole hak china aning to zia ka sha ke pun ka ne ve to tak zit ha thak ro pui si chutakara hlo kan na nei don lo zui ka pas kulania ke chon ka be si lo ma se mam te tal hi chu hlo pe ve se ka ti khop mai ka mut te chuak kaning a to pa chon ati tangi ngi a mam te bula ka chutcha tia ka phone ri rala ke en chuan ka nu lo ni munga lo phewat te u ipi hi adik lo riau mai ka nu in lo thon mel zeta ati chuan mam te ka shil nuwa man mo dewin in lama kan tlan pheng hala engtin nge ka pi chu oma in kan thenwalin ka tingal langa boya aron tlututa ka dom man lawa ka soya har thei box si lawa engting nge ka ti ang ka nu in lo ti a ka pi hi ka tet lai min lian tu ania ke pun ka ngai thei le bok min kal san ta si engtin nge ko omang man mo ta che u nar chan ko ro u ka nu ina ti chuan mam ti atlan swak wata ka pi chu ti har tumin tuiten maya kan the a har thei mai lo ka pi te chu engtin nge oma nurse lo thlen walin ti a khuma kan mut to thung chauka ko omlai na ron kala atlu thuta ka kai har zo lawan I hi kanu ina lo ti zunga a chale mayang a HB le a BP anyama damdoin ka chiwa aron har le wat mayang ama hi a chak to lo em a akal don pun vengklat ro nurse na tilwama jema ma somtlang SPOV kashime alo khongyan kan le man ni ro hluina ti a mam te le rim rat puya no kan silaya an lo bo de wang ni he mi te pani wa khe lu tuk khi chu ativia navel kan tho pui le zwaya meri le am mai po anon le de to khoilama ser chok ma anon khon law ka e chak wang ni lawin dot an soi kher kha kangi ve de ni
na po kan bang ma a somte ka pension me yang cho ro hlui na ti a shat lo kara an in kan lo thing der to ole ka tivi a ke ma in ka kal nak naka rimrat pui te ina kaleng koi zoya nubyak te po bona alo lo ve nge in omem in sunga lo pa in ka ti a local ro mel chanu ka lo ralin rimrat pui na lo ti supa towel cha avenga votte hi a she ve lo muni in bo de ya za zela ka ti ve taringota mia kapit lo swala kanu in minun kol muli ati chuan kameng phok sha mai tuna enge ana ein so na em kati chuan alu thinga ngai to omani lo ati vi a ama ang lo don mai amu mi kalau en ve ang kati chuan min nyal vata kanu ina ompuya a chato ron kun nyam pa ina ti a ani chuan ka va phei photange zana ilo leng do nim kati chuan a bungut nguta inu te an lo chhuak thu tange kati chuan an nui suka banga min norbet rokroka mel chanu iwa indu re ve a ka mui ron fo zeu pa ina ti a enge ka indu na kati chuan soitur a shile der silawa munga khongei ila inwal zo lo mi nubyak te na ron ti lang chuan min thla bata ka ko nga alawan ring thung khui vakal ro ke po ka pheidon ka ti chuan min hyal to bik lem lo zana ka lo lengang atia in ka thlen vi le ka in ti fai nga la hodo na roya na ka va tho pui le baksia ka chaw ve reu tak zit e rong po bol pe lawin chu thlenga kamu hle mai kapa in min ron kol chuan ka har zok mai ka lo mu hil sik ani nge yang o pa ka ti tham cha ka iwa mu ma ve ma te idam lo mi min ngai to amel zitina ti a dame chu thlenga kamu mai maya ka lo mu hil de alom vo in kan na thok ka chaw ve dewa ka ti chuan a risat sata indim ro o mate school sakpo ni se thok vak su na thok to ro omini lo ti shala ati chuan ko o ve vata min ngai to awanga ni ti ka sha engtin na ka nyal du bik lo so ka e lo min zo chuan ka e to thu in ka lo chang vata ka e lo ti a sha chuan min ngai to le don lu tu ka pa nyan kan in biak zo nuwa ka in ti hara ka pumari rok mai ka ril chami chuan kalwa ka chhuak vek zir in no por vat ngai shin miss phone ka lo manglok thengem ka chung te an lo kal huna mi tu thil cha du ka neya ina ron lu pa in no pang pakhat class 10 mi ina ti chuan a thil cha du ka lo zot vata a chan po ama in hostel a ken lu phal lo thil an lo cha wangani miss ka in khom phe khok a chedeya adang ka cha du a ati chuan ka lo man tir ve maya chunjom zel tur